head inimesed! Mõni aeg tagasi arvas Hemingway, et... Tere! Ja valla asjadest teab ikka kõige paremini vallavanem ise. Tere tulemast saatesse, härra Margus Vetsa. Minu nimi on Ott Kasuri. Margus Appi! Valeri! Valera! Valerallallallalla! Hei! Õpetati tantsima. Kuule, sa tead ikka seda laulu, jah? Kuule, väsitav on, et võrdlemisi väsitav, jah, et meil viimased sõnad on Pealtnägija alustab järgmist, no see ei ole hea. Moi, moi, hüvät ystävät. Toivotamme teille hyvän itsenäisyyspäivä. Ma soovin teille uueks. Muistin. Ma soovin te... On aasta 2007. Päris karmi hüve tagantjärgi. Läheb võit. Ja loomulikult ei puudu siit ETV 4. Stuudiost ka täna. Mitte meie... Ometi pidi žürii ka... Meil ei jää nagu sõnu. Vaata, kuhu vaatan ja mis asjus siia? Kuhu? Sinna. Lihtsalt Kristiinale, jah. Kas toib veel küsida? Kuidas need... Ma enne küsisin, aga ma ei saanud vastust. Vabandust. Kuidas need... Mida need kaamerad võtavad? Sinna, jah, õige. Okei, vabandan, lase see kraana uuesti alla. Kaks juriidiliselt iseseisvat organisatsiooni, aga 1. juuni... Oi, vabandust, mul... Esimesed kõnetavad päris varama, ma vaatan 8.28 tülitatakse juba... Orienteerumise maailmameister võistlustel Kiievis kordas meie meeskond Sander Vaherolle Kärner, Erki Aadli teate jooksus mullust 10. kohta. Naised Annika Rihma, Amerika Vanjuk, Liis Johansson olid 12. Piimandusmuuseum korraldab piimateemalis põrandamängu Järvama lasteasutustest kuni kevadeni igal kolmapäeval. Ja ilmast ka möödunud ööl sadas paiguti vihma ja oli udu. Varahommikul oli sooja kuni 5 graadi, täna tuleb meil peamiselt pilvesilm. Paljudes kohtades sajab vihma. Õhutemperatuur ööpäeva ringselt +2 + +7 graadi vahel tugev tuul. Küprose kreeklased alustasid pealinnas Nikoosias Türgi ja Kreeka kogukondi eraldava barjääri lammutamist. Nii nimetatud roheline joon on eraldanud saareriigis elavaid Kreeka rahvusest inimesi türklastest alates 1974. aastast, mil Türgi sõjavägi vallutas Põhja-Küprose. Kui te arvate, et tegemist on täiesti tavalise oktoobrikuu nädalaga, siis tervist. Kuidas on Eestis hetkel olukord? Kas nii? Tuled keerat eraga. Me saame ikkagi vestlust jätkata, ma arvan, et heli tuleb kindlasti läbi. See on päris pikk aeg, see on 3 aastat. See annab seda, et 3 aastaga... Oi. Meil on loomad elud õppu tõllus. Me saame... Archimedes on ta nii vist, Ats tegelikult. Archimedese kord on natukene hiljem. Mine eemale. Kohe varsti tuled tagasi. Ossa raisk! Kujutage ennast ette, head televaatajad ja publik, kõik ennast ette. Opa, perse kurat. Taas on meil võimalus pakkuda vaatajale üht või mõnda valikulist lehekülge meie muusikaepopeo Eesti muusikaepe... Nii, siia ma jäängi. Nii, epopea. Tere. Hiiumaa. Ja siin autos on loomulikult ka imekaunid PÖFFi vabatahtlikud. Või vaad? Minu seljad aga näete Rotterman, jah. Okei, üks buss tuleb jälle. Ja lase buss läheb ka ära. Läks ära, jah. Koos selle iluga kaob päevalt midagi meie endisaja tööstuse. Ja, teeme uuesti. Okei.
Tallinnas ehitatakse igal... teeme nii. Tööstusel olid rasked ajad, aga ka juba vabariigi algusaastatel, 20-ndatel, 30-ndatel. Ütlengi veel kord, nüüd läks küll väga hästi, on see kui viimane lause. On üks väheseid ehitisi, mis omaaegsest tööstushoonetest ja veel kord ei lähe enam. Täna lõpetame ära selle. Siit kõik need lehed hakkavad edasi jooksma, tulevad aina kiirenevas tempos. Ja siit peaksid nemad siis ja jooksevad sinna. Ma alguses mõtlesin, et jooksevad siia, aga tegelikult hakkavad jooksma sinna. Ai, rõõm teiega tutvuda. Ei tule. Issa, mul läksid tabelid segi. Täitsa lõpp. Ja üldiselt elavad sunnid ühel ja siiad teisel pool fokastraata aeda. Sunnid. Eelmisel nädalal töötas kooriga Saksa tähtdirigent Daniel, Frieder Bernius. Teatavasti on siis siin pildil eelmise aasta Serbia eurolaulu laulja ja ühtlasi kogu selle värgi võitja. See on meil ju Maria Serifovic. Hiljuti tähistas oma 75. sünnipäeva meie lugu peetud. Mis ta veel oli? Lund ei ole, jälgima haie. Just. Hakkasid sita olema. Sügis on viljakas aeg. Puškinile tulid pähe geniaalsed värsid, Newtonile kukkus pähe õun. Ta avastas, et õun kukub ikka allapoole, mitte ülespoole. Geniaalne värk. Kõik näevad, aga ainult Puškin saab aru. Newton saab aru. Üks tont käib meri. Need, kui ühel metsavõõral inimesel seda krapmõtet silmas pidades tuleks ühte metsa tulla ja kui teile näidata ühte vääris elupaika. Näiteks selline juhtum, kus pakid rahulikult kodus oma asjad kohvrisse ja kohver sõidab hoopis mojale. See on Ungari pekk ja tuleb välja, et ka see võib olla Eesti toit. Aga ma kujutin ette, et see on vinge värk. Saate maitsa? On vilja. On siis Ungari. Oh. Küllap oleks hemofiilia haiged. No tule. Läheme küsimiste inimestega. Käimas on hullud päevad ja mis on see asi, mis ma tahan öelda nüüd? Noored inimesed, tööealised on kõik jätnud oma kodud, oma töökohad. Sinna paika. Vaadake meid ikka ka nädala pärast. Kõik head teile. Armsad sugulased, omaksed. Meilest ära see viimane. Thank you.